Ai bolong ni roni. Imangno kwbang kuk rwchapmung tongo. Haini bagwi ang tabuk aswk le manthaiya. Ang chini 19 ta dopha je tongmani jotoni kokno sanani bagwi swrwngwi tongo. Abo fulfill ma thangmani hai thik aphuru bo samung bai pailaiya. Tabuk kai bwsano school tongna pailaiya. Abo hai khorok himani bon kok abo thaisa khata swima swrwngjago twrwk twrwk. Hingke haini bagwi bongni kok bai tangsa. Chini Tiprasani, chini porompora je chini riti niti twi tongmani Tiprasarokni. O tinini kwthar Chibri mwtai. Bono chini hayungo chini poromporani riti niti no twi phaio. Irabati Rani ni amolo. Bo. Ani mung tinini chini emo khe chini sal kwthar. Chini bises khe poromporani riti niti ni tongmani salno ekotoi hwnmani chini khub khatung khajangani sal. Karon omo chini dophani no omo hai ta. Irabati Rani ni amolo kwthar Chibri mwtai chini hayungo phaio. Hingke chini tabuk bises khe chini je chini custom je chini riti niti. Jemon tabuk chini je nograi phaikhe ba kamini ojamarok phaikhe chwng yathai sui nok sing harmani. Bo kwthar Chibri mwtaini riti si. Abono ni riti si. Karon Irabati Rani jokhon twi tukungo thangphuru kheno kwthar Chibri mwtai song, mwtai kotor baba Goria bai chini nini koli jugo hwnkhe chini dhormo rok niyom kanun no bilupti wng paini. Kare nwng hayungo ma thangkhe sini hero hojakmani. Borok 14 debota kwthar Chibri mwtai borok hor kaisa misil bai khe rwphrejagwi bisi buphang, borso buphang kotorma ma kalaikha. Hai borok Rani Irabati Rani tukung thwngwi. Hingke borok Rani ma chwngno kisa bachok rw gari hin salaikha. Hingke Rani borokno hwnkha, "Nirok le 14 jona se, ang le khoroksa bahai khe, nirok se mungsa khe ang to khaimani kok ya." Borok saka, "Rani ma nwng hayung sakani nwng sobche soti ko, nwng jeti phano khaimani." Haikhe honglaikha, honglai phano acha khaiwi thangkhe ang tama khaisinai. Nini rajbari o thangwi risa kuphur, o jisini risa somni, mane pure kuphur sini khe aige risa twi do. O risa kuphur nawi o misil no phunuk hwnkhe misil twlwk twlwk khe bo noroi thangkha. Noroi thang phuru khe o borso buphango se jolejak khai tongkhe borso buphang saka se kwthar Chibri mwtai to kajak. O borso buphango khagwi nini soino samung torwi bono tangri paisi. Hai tangrokha. Tangri paikhe, tangrijak khe thwikha. Thwibai pore kwthar Chibri mwtai se ongkhai phaikha. Hingkhe o niti. Hello. Chini kwtal. Hello. Bisi kwtal, mane Baba Goirani jora phoro, puja phoro kheno o borso buphangno kai chwng misil, ta phano misil ma tang. O haphano niyom si kwtal swnai namani abo. Kwthar Chibri mwtai chwngno phwrwng phaimani busi. Tarpore jokhon borok rajbari digi phaikha Rani ni logo, Rani noksing rajbari bising hai thangkha borok kintu kwthar Chibri mwtai song haliya noksing. Bo phirok naikha kwthar Chibri mwtai song phataro bathai tongo. Hingke borok swngkha Rani swngkha de bo mwtai jatai de samaya bole 14 jona mwtai tongo chano phai. Hingke ba nirok le tani noksing haliya swngkha. Hingke Rani ma chini kaisa riti tongo, raida tongo, niyom tongo, hai sakha ta bahai chwng yathai suya khe noksing hamaya. Do, o yathai sui je noksing hamani o riti chwng tak phano twi tongkho. Omo hai ta, karon okra chakra tak patro mitro dophani ojama noksing hariya. Omo hai ta, o riti. Hinkhe haphro Iraboti Rani, asole chwng jeta dhormo palon khai tongmani tabo chini raida, bo kheno raja rokni orono theke se chwng swrwng nago. Karon mwtai rok raja o se phwrwng rwgrao, raja o se phaigra mani ba. Boni pore rajbari o bo tongha, prai 15-20 din tongha. Tongmani pore khe Rani mano kwthar Chibri mwtai song sama, chwngno kaisa nok khai rwsidi, chwng oro ni nok bwswk tongkha. Aphuru si borok 14 debota sono nok kaisa khai rw Rani ma. Khaibai pore jokhon aphuru khe chini tabuk Subrai Raja, mane Trilochon Raja, 4-5 bosorni chwrai. Hai sajak ta, 4-5 bosorni chwrai. Hinkhe bono dipor jora khe borok nuhun nuhun nahago, o chwrai Rajkumar no pung khaiyo, bono tangwi borok thwi nunglaiyo, ha hai pung khai lai phio. Hai wnglai hinkhe Rajkumar twlwk twlwk khe rang tongkha. Rani bono nukha, "Is, Rajkumar bo tang hira." Borok tani dipor dipor khe Rajkumar no nuhun naho. O borok rok, 14 jona rok. Aphuru to kwthar Chibri mwtai siya kho Rani bo. Hinkhe ba aige to yanji no, yanji no ya de ba, aige ni jo ba. Hinkhe bo Rajkumar, Rajrani tei khe thang naisimale, tangwi se bono thwi bak nunglai tongo. Boni pore pung khai lai phila hata. Ai bore Trilochon Rajkumar khai lai phila hata. Aphuru khe Rani phlak sika hai thang. Nirok le swba bo. Mwtai de atai de swnglai ta. Haiphuru si Rani mano borok sao, chwng khe kwthar chibrwi mwtai, mwtai kotor Baba Goria bai chwng rohorjago. Hayungo thangwi nirok dhormo no prochar khai di hi. Chini raida riti niti no nirok jotono chini bwsarokno phwrwng di hi rohorjago. Hi aphuru borok si sao. Hwnkhe aphuru chini si o kwthar chibrwi mwtai chini o hayungo sokphai ta. Chwng tabuk je kharsi, kharsi hi wanjwi rok hiya de ba? Kharsi ya. Ang jokhon okra wngwi first khe phai chwng borok khe onek borok no ang swngkha, kharsini ortho tamo? Ortho tongma nangnai ble? Kharsini ortho tamo? Kejani kebo samaya. Kharsino ang sakha ta, kwthar chi, kwthar chi no se borok kharsi khai khibo. Kwthar chibrwi mwtai chwng hwnya de. Nge kwthar chi jora o kwthar chi khe kharsi. Kharsi hwnwi rw ta hai se. Asole kwthar chi si chwng Kokborok bai se bo. Aro chini Kokborok ni no mwtai khe phaima bo thuk chini Kokborok bai se. Tabo chwng tini no puja khailaima bo, ja telaima bo chini Kokborok bai se khai. Ar chini joto Baba Goria nini Lampra Watha hwnwi joto kok Kokborok. Kokborok saya, omono se romaya. Chini Kokborok khe kok mwtai hwnjago. Chini naisok rok sai kwlwng thangmani ta. Kokborok khe kok mwtai hwnjago. Jemon Sanskrit kok, kok omo mwtai hwnjak bole Brahman mwtai. Bo hai chini Kokborok khe kok mwtai hwnjago. Ker puja, ker puja kwrwngmani oro kwrwng do, bai khe kwrwng bole o kermani je mwtai, bo bo o kwthar chibrwi mwtai o tong. Hai se, kwthar chibrwi mwtai o tong. Hai se, hwnkhe chini ang saka bole Baba Goria borokno 14 jona jeta rohormani, 14 jona o oro jotono borok tongo. Chwng jeta mailuma khuluma, obo bo oro tongo. Chwng jeta Lampra, Lampra Wathor, bo bo oro tongo. Mane chwngno joto dhormono twirwi tongnai. Je chwng sangnamani, jephang khe samung jemon Lampra rogo, mwtai rogo, nini Goria, are sorry, nini Durga Puja rogo, burasa bwrwi rok, jotono oro tongo. Oro no, 14 theke se borok. Omai khe. Mane o, tabo botani jotono hambai nirokno. Ani hwnkhe no ang aike Jamatia hodani hoda okra tongmani. 7 bosor hoda okra pore ta hodani advisor o tongo. Hwnkhe tabuk chini council o Tripura hodani advisor ni khoroksa chairman hisabe ang tabuk tongo ebong tini aroni o ta Khotriyo somaj songbai nogra hisabe ang nahojaknai oro phai sobai khe ta. Omo hai se. Khub khatung khajani kok. Omo hai rok phai majak phai langkha khub khatungo ebong chini porompora riti niti no chwng raida rok twi kisu salaiya bo nang. Hai ba joto to siya. Hai ba chini naisusu bora rati rok chwng sai kang thangmo se chwng siu. Chwng to osikito somaj kono likhito kwrwi laibuma chini rok kwrwi. Hai ba o hakhe salai se chwng sima tong chini. Tobe ang jara tabuk ni sikhito somaj jara lekha pora kwrwng no ang onurodh khaimani koya muchungmani kok hai o raida ni kisa sugwi. Tabo joto ni jaga pir oni nang. Bai bai pir bai jadi hang joto thani koi na rok ta. Omo hai.